Hola a todos, yo soy Mr. Cicios y bienvenido a un nuevo vídeo para mi canal. El pasado, amigos, el pasado siempre vuelve y resulta que hace mucho tiempo, de aquellas cuando todavía no sabía grabar vídeos, como si ahora supiera hacerlo, lo reconozco, publiqué un vídeo en el que hablaba sobre aquellas cosas o esas costumbres de mi tierra, de los gallegos, que nadie entiende más allá de nuestras fronteras. La cuestión es que de aquellas había dicho que si llegaba a no sé cuántos números de likes, yo haría una segunda parte, y claro, en su momento el vídeo no tuvo mucha repercusión, no tuvo muchas visualizaciones, pero ahora resulta que así, repasando vídeos, resulta que tengo vídeos con más de 3.000 visualizaciones, y yo digo, vale. Bueno, pues este es uno de esos vídeos que tiene bastantes visualizaciones, no tiene 3.000, tranquilos, pero bueno, os dejaré el enlace por aquí arriba y en la caja de información, como siempre. Resulta que sí, que llegó con creces a ese número de likes, de hecho tiene 70 y pico likes, y parece que gustó, y yo aquí en mi casa todo tranquilo sin hacer esa segunda parte que os había prometido. Así que tranquilos, que aquí está la segunda parte, y en esta segunda parte vamos a hablar de esas expresiones gallegas que todo el mundo debería conocer, porque son fabulosas. La primera es la más básica, la que mucha gente conoce, y es la de bico. Un bico es un beso, pero ¿hay forma más dulce de pedir un beso? Dame un bico. Y pasamos de una muy bonita, muy romántica, a otra un tanto más canalla. La palabra o expresión es carallo. El carallo realmente hace referencia al miembro sexual masculino, vale, pero tiene muchas acepciones. De hecho, son casi infinitas. Y van desde la expresión de asombro, en plan, carallo, en plan, me asustaste, al más absoluto desprecio cuando te dicen, vai po carallo. Es en plan, vete a la mierda, o sea, La tercera es esa expresión típica de nuestras flaules abuelas del pueblo. Y es que es imposible cruzar una aldea en Galicia sin que una señora te pare y te diga «Eti de quen ves sendo?». Que bueno, realmente en mi pueblo se decía «Eti de quen es?». Y la traducción es «¿Y tú de quién eres?». Entonces, cuando una señora te hace esta pregunta es que ya te fichó como forastero de ese pueblo y quiere saber a qué familia perteneces que ella conozca. Siempre fuimos muy cotillas los gallegos, eso es verdad. La cuarta es la palabra enxebre, que es una de esas palabras como morriña que es tan mítica que no la metí en este vídeo, lo entendéis todos, ¿no? Bueno, pues enxebre es una palabra que no tiene una traducción literal en castellano y hace referencia a todo eso que pertenece a una cultura muy arraigada, muy profunda y antiguo, en plan, creo que lo más parecido a enxebre sería rústico, pero tampoco. Algo enxebre sería, por ejemplo, la costumbre de tomar el vino en cuncos... en cuncas... cuncas, y la traducción de cuncas es cuencos de barro, por ejemplo, ¿no? O la típica bodega que está toda decorada en plan rústica, pues eso es algo enxebre, algo característico de nuestra cultura. La quinta, que está en el medio de este topo, de estas 10 expresiones gallegas que todo el mundo debería conocer, es lusco-fusco, que es esa hora mágica entre el atardecer y el anochecer, o sea, cuando el sol ya se ha ido y se empieza a ver todo sombras, pues eso es el lusco-fusco. La sexta expresión es la de malo será. Y cuando un gallego te dice malo será, no te está deseando que te pase algo malo, sino todo lo contrario. Es una expresión súper optimista que realmente lo que quiere decir es que todo va a salir bien, que no te preocupes, que si algo puede salir bien, saldrá bien. La séptima es una de mis favoritas y es la de riquiño. En plan, riquiño es otra de esas palabras que tiene miles de significados, porque cuando algo te parece feo pero no quieres admitirlo, dices que es riquiño. Sin embargo, cuando te parece agradable y dulce, también es riquiño. Cuando alguien no es ni guapo ni feo, también es riquiño. Y cuando algo te parece tierno y dulce, también es riquiño. Entonces, en plan, nunca te fíes de cuando un gallego te dice que eres riquiño porque te puede estar llamando feo. Esto también me hace mucha gracia. La octava expresión es la de rabudo o rabuda. Y no significa que tengas rabo, no. Significa que eres una persona de mal carácter, borde y generalmente con malas intenciones. La novena es la de tanto me da. Y tanto me da quiere decir que me da lo mismo, en plan, que me da igual. Podríamos decir que tanto me da es una forma más riquiña de decir me la suda. Y por último, pero no menos importante porque esta también es una de las más utilizadas aquí en Galicia, es la de toxo. Toxo, la traducción literal sería tojo, que es esa planta silvestre de flor amarilla y que tiene bastantes espinas. Pues bien, cuando un gallego te dice que eres un tojo o un toxo, no te lo tomes como que eres una flor, sino que lo que te está diciendo es que eres una persona desagradable, tosca, borde. Y seguramente hace referencia a las espinas de esa planta. Pues bien, hasta aquí ha llegado el vídeo, esas 10 expresiones gallegas que todo el mundo debería conocer. Dejadme en los comentarios cuál es vuestra favorita. Y creo que en el vídeo anterior había dicho que si llegaba a 40 likes,
hacía una segunda parte, así que si este vídeo llega también a 40 likes, haré una tercera con otras cosas, hablando sobre mi tierra, que es una tierra preciosa, muy curiosa y con una cultura muy arraigada y muy bonita, y qué voy a decir yo que soy gallego, ¿no? Ya sabéis que si os ha gustado el vídeo, os agradecería que me dejarais un like y sobre todo para que haga más vídeos como este. Dejadme en los comentarios cuál es vuestra expresión favorita y lo que queráis comentar también. También podéis darme ideas sobre nuevos vídeos. Suscribiros al canal si todavía no lo habéis hecho. Os recuerdo otra vez que en el momento que lleguemos a 300 suscriptores voy a hacer un sorteo de cosas que ya tengo en casa y están deseando salir de aquí para la vuestra. Nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao!